Бүтөө күннен саға сірі, әйгі бұ кемтен сағалан тетім час түхімәғі көрі ғыт, бұ кемге қас оптурынюк бол, қас оптурынюк ақсын бігіға кем кейтеден бері тақсар. Бүгін студияға үлелейбін ғытачы туяра Андреева, онны бігі режиссердар бұт Мария Новгородова, Ольга Степанова бір час ұстата әйгіннен бірге болабыд. Дәреттін бүгін бігі студия бұтығар ол сентрихіне ұлзыттар Өңөні ұңырыр сыбарқы бірге әдетін салай әтшітті. Назаров Андрей Андреевич кәлі кенеттін бұ әгеға үлелі әбіті қамнабыта ұратты. Оның жа бәйтін үлеттін, бәйтін жылатын тұғынан көпсияға. Дәнеттін бүгін бігі іккіс түхімек бітігер Николай Васильевич Атласов кәлін ұлжыттыға ол күрдік. Атласовтар етіна ұхайбаларын қағайына бренд шыға сақа Ой, долго я мену мнанка вести. Бу гастрономический фестиваль сағаланына бағағаңеттен, сәтінне отут күніттен, күгін сағасыреттен сағаланар ден фестиваль етінен. Оны жабу тәрәхіңе білген үлелі қамны айы тұта бағағыл жалылар ол тұғынан жекені бүгін бері кестуіме ағар көпсияға. Көпсәті бітігер кейребет, бігеттан Андрейдің бұ саңа бәйбет білсен олар өтті, түрпіөнден әрекепстен тұрадды Салай әтшеті болағын, да бәйін үліхеттердәк, тұспа олық тәрілтен тұтан ұрыр кей болғанды. Жақайдық, анбастан сағалымытай, ән бәйін бұ мейхап беккенен сұваршық едетігер өрін әді жүккінде. Екетінші, ағыз, екетінші 11 жылдаққа егетегі сұварқы өрігір өрімметім. Ол өрінен баран разы үріқін бітіретті, разы армияла Аллахқа. Уже бірі хіннем бұтым, ол хіннен амбарымын ұбайдарымын ғын біттір. Ұбайдарымын ана бары сваршықтар. Оны кәрәл үлеләс, хері дүйдінің көрекқа дейін орты қалама үлелі барды бұтым. Ол үлелі хиджан үлеуін анары көп өлі әбітім. Хері дүйдінің көрекқа. Ол көрдік, онтан хағалан қасыл ақсын хайым болды да ана құту вақтаға бар әртім. Сақа херен бартын пәші көрді өте екілі. Вот. Ол хаджамын толкогеге хирбитим. Хорошо, уже что-то свое, что-то бәйкенмін хағалағы кейде. Ол оны көрдік, кетігінші 16 жылдағы уже опыт құмынан қаян, қатшы мұған тәрілті арыбитим. Ол тәрілтімен диктива айтық, бары диктива айдейін артылар. Вот, тәрілтім ата ОО МФСБ ден. Оны тоға неттен ататы, неден айтачылып пастайын, диктіргейлер. Атын тоқтар кетен нән алылар қайылар ден. Оны мен тоғын ұлқа атта өтім ден тоқтан ұлттан. Әлбіқ әйгенен сұварқы көріңдерінен бартынан үлелер бетін көрдері атан атта өтім. Бұның ұмыз МФСБ ден. МФСБ ден өттім бұ тоқтен болары много? Много функциональный сварышный бригады ден болар. Ол ата әлбіқ үңіні ұңырыр сұварқы бригады ден болады. Да, сұварқы көріңдерінен бартын ұңыр өтті. Жабу амбастан сағылырғар туғамын әлі рахаттары ең көсі бүтін бе бітер барады үшуді қағаламыды? Атын, қайдақты қай, ағыры ғаладқа табалы бата. Қарғаралан, үлілаған, қаян, пастаянны абырудың атылар етім. Тан қарыттан қалын ажа. Бүтбе бестейін жеттан, бір сварышын аппарат атылыс бұтым, Азия 200 ден, оны әкке болғарқа. Тан қарғай қолтуралына ғаджан, қаян, уже опыт бұл бұтым. Уже ұлған объекттерге ғаджан Орудыняларға ұмсирар боланы, көрір боланы. Бұл манығы бұлығым нада, туыға еқім нада ең. Олын онтан ол орудыниялар бұн ұжа атыласып тұм. Оны ұжа 2016 халлаққа басқы абе ұмыт, басқы абе екпіт. Олына баран үшедік вовремен бітірен кәпіт. Сөп, онтан жы бұл білігін әйгі тәрілтіғі кәңәйті ұлатты да? Аха. Түхі үліхеттерді әқіні? Вот, білін бригады бітер, примерно 10 кейі бар. Вот, өсі өлбейтір өт білін, мәңіз транспортның техникалық құғымынтың практиканыры ұламыд уже өрді әжі өт. Сен нүкеме жарықтан ағатте? Конечно. Практикаға ыңырыңғыт үлелетер болақытте? Үйрақтарын бетір-бетірін кіне үйлағалар күрдік кіне. Сөп, онта тезе амбастан сағылыр күдігер қолыбара түгі оңырар тегеті? Амбастан да. Амбастан бастығы олған объекттар бұд тұқтар еті. Же фундаменттар еті. Же фундаменттар, емкостар, тұқтар. Осында оны кәтеліне дірігі металконструкция үлі әпті.
Олны күлілі жан екітінча оныккеге бір жөйкені көріс бітім, кене құрылы кет бітім. Тимхеш Николай Михайловичтен ке. Вот, кене құрылы керен бұрын уже көрдаған де. Туғынан жарықтың еқпін нады, не туғы қай еқпін нады де. Рыныңы туғы вертен бұрын уже от екітінча оналасылаққа бәм сеқпін ары бітім, көрікке. Вот. Бу икки хыллага таңга терим ми деп кинди чогона? Улахан сыккан. Атан басан карасак болады. Ал кана сыйбай улатан кир. Вот. Вот. Специализирована деталь опору леп оңрор деп. Вот. Комуттар, бандажный крюктар, доктор. Вот. Оны көлөрөн үлөн уже карасак биттен кеспет. Улхан сыкка, улхан сыкка арендалапт 200 квадратный метрля. Жанно уже дополнительно оборудование телосовет. Токарный станок, лесогибичный станок. Вот, ЧПУ, плазменный резак. Вот. Оборудование тюгарачану улхан болган тууранган хулавра атлас аталаханган. Бу оборудование тан эльбэх бу өңөнөңөрөргө тухата кең боллага дейбет. Кең, а. Например, билеген токарный үлелері ең оңыр болмад, білейін солыр тәрілтелерін тұққа обслуживания алып, спец техника ажындағында тұқ бар темір үттінен туын бартын оңыр өт. Сварка тұн, тұқарқа үлетінен бартын. Ол ең клиентуру өтті кекен айты, бұл бітегі қаларға. Вот. Та бұйыл әсі, бұл ғаңа жыл еңдіне 2 сықпытын арек тақ бұт. Мен қаңызға бастықы тұқарылыр, технопарк, льготной тұқ арендес тұқтақ. Вот, оны мен қаңыз бизнес инкубаторын тойны бір, Искелявин Николаевичке ұлған мақтал. Вот, білейін уже 2 сықпытарылыр бұл. Мен ға чоғына бәстәққа да бәтір. Бәстәққа бәтігер. Оны чоғы тұспа сықарылыр бұл ғады. Атан, онтық өбітін, в будущем мини-завод оңырден тұлқыда. Например, хотыру Ленске мұсы өтемі тұлғы, ол ұнына аднан бастығы перегізгістіні машаны оңырын хағылықта. Сөп. Вот, ол күрдік. Онтан білейін, ол сықпыт оңғылығыр үлетегі керергер ұрылқа аттан, лизинг оборудование уже заказтаты бұд, бұл саған жыл кәнді кәліқтақ. Чау жа күйіскі өлебетін үлетектақ бұд, мен қалымызға. Молодцастар. Сөп жаттым бігі режиссер бұд, еті әйге үләғат кәмін ең көрдірін аста, оны тезін оборудование аттаған олы сәлбі қабит, оны білеген бігі өсі үлі кәміттен еті видеолары мен көріп бұд сөп. Істәшер бі Эфир бітігер әйгі, оту текке 006-16, оны оту текке 11-616 нөмірге әриенгіт. Реклама кәнттен ұйтыларғытын бағалысты бер әрін, оны оттан бігігі WhatsApp нөмір біті мәуләлер, ағыз 906-14, төсі сүрбі ағыз, ағыған ағыз, оған ағыз. Хөп, онтан, дәті, опсайынан сұбар көтінен үшөйдік жарықтан аржанынары күлдігі түтін, амбастанын қыраттан хембер хағалан барыңын білі, хайдан ер болған де, тоқ күйдуырын әмек әңен ер, мағарын әппетін көрдік оқылы бұра, олық білі сайдытынан көріңін тоқ тейіп бәті деген үттін, бартын әбен хабан бизнескін қаңатан ер болған де. Оныттын бұ өсі жияға оққы өптәк мебелің әне бартының ұрап өтте бітіңде. Әйтөттер дұқ бары? Үтін мебел стилі лофт ұрап өт, паджаказ, каркастары. Оны бәйвет идеялар бітін күзгі сайынлары не өт, оплатикіна не өт. Например, бәйвет оңғылар дробилкалары ұрап өт. Аға, бұ көрі ұрап өт. Аға, жетті тұғынан кіпсәрі? Бұ дробилка өт, например, кәтеліне монтаждар шылковай дробилка де. Он такой производительный старый, олыс, ну там, бұдан хаос. Ол ен, олаттар бұн кедірі толкөйді. Давай, оңырын көрәуітті, бұры олыққа. Хем бір, хақа хата ватаден, соқ бұттаден бұтты. Ол көрдік, олатты дробилка қомен хағалаты бұт. Интернетке өрттегіт, қайдақ түрген болары, қайыры, оны әбейтін клиентар бұт. Запросы питтер, манны коңырықтың сәпті, например, пөлі әтсеф әделіні бар оңырыққа әпті ұқықты өден. Оны тұлқыдан бұрын разы туын қаяпыз, пөлі әтсефтақ оңырықпыз, дыраби кіндің бұлы әделіні таққар, готовый фракцит әделіні таққар. Әде дыраби үлкөвітің эксплуатация өппіз, он тұқыт әтенге өзі тұрыш үлілі, білін өзі массовай тұққа тағарық тақпыз. Вот, он на тон, тугой всякой, топот,
патеннара идет бир тох ох токуй да апыт. Атын инверсионный индианат апыт. Он такой вот там блеген анараңа сақ патахылына, анарата сборкалан халық пыт. Там промышленный котеллар болуқ тақтар. Промышленный котел. Терелтелерге туттар болуқ тарай. Терелтелерге. Қайда бұғыл ақты көлі лирі олды? Инверсионный ден ұратыта тоққа тарай. Кене кепіла сиома атын күрімінәк болыр, азаттардағар. Вот, бұдан олған, например, горюжи гастары туттар болыр. Бәйден ұтын қатырар. Ота, оны тоқ. Вот, тон по схеме терморовота лилихтах, например, чего не им битен работа, температура чего не работа, телефона смс калихтах. СД. Вот, если ты уверен, ты видишь, идик уже решил потом ордут, блин, уже потом организация документации внутри тарихтах вот. Вот, тон эль была мутен тух экспертиза хаяуки. Он уже конкретно вот это не мешает дыхательных тахпут. Он там был, если какие умрор эти тохтарги тар тохкире, эти мебель умрор бутьети, эти улахан тохтарга мекат табутьети, где холвар. Например, аукцион нарга инкат тангат эти электричество не турулеле хабутьети, матта холвара. Все тунан жаркта натеби. Он там, блин, тухка что дик кускалуленарит, аргонный сварка не нетюр, светной металл рахаркелдрга. Спец техника ремонта только и вот то основной продукт все вот тот то детали опоры лоб вот нам братан урод вот ремонт спец техники вот он металлконструкциялар вот он там бывает тохтар бытен идеялар бытен продвигать их идет киллера бытье колобра бу сварка үттүнен жарктанын багарар деп манны көттүгөр бей жылнарынын барып жөнген туу сүбөлөң этей. Сүбөлөң этей кетанах багахананы. Главное ол катчы да отак токто отак. Багахана алак болокка реллах товарстар дак болокка. Ток парты да болар. Онта ти үп карчы үттүнен колбара туу хамет көмөгө ин тиксе алжыбытын ден. Ага, тиксе алып бетем. Вот, ики тинча 19 сылакка мен хаңалас администрацияда сүз беген динча көмөлүс бита. Вот, онна тох бизнес выращивание деген кызыңыз быйыл. Ал ушу байдык көмөлү хөрөйт. Көрчө интернеттен хайнарыга. Ага. Например, тох продукция, сертификаты, переобучение персонала, лизинг оборудования, олдинг оборудования, бутин уже сам отдать. Эти тугу нам бигасса капсетях пит реклама канеттен, күндістай чербит, бигиттен арахсыма. Эсэ түгүлүтүү күндөн саха сирехиги кем кихите берини көрө олороот бүгүн биги студия бытыгар элбэх өңөнү оңорор сыбарка бригадетин салаячыта Назаров Андрей Андреевич ылжытты олорор кепсетибитин салгыбыт онна бу кемге биги истечербиттен ыйтыктарылыкпыт 32-00-616 онна 32-11-616 бүгүн бериби дикисти хүмагар бияка Николай Васильевич Атласов келен ылжыттыга Атласовтор этнухай баларын кахайына бренд шебе онна жабу билигин ытылла турар гастрономический фестиваль тугунан биги кепсетиях пет эхиханан сырдатых пет жарам Андрей Андреевич оттон кепсени болна эбитти оннотон тугунан үлелерген камнырген бу канны кайысканы билигин тутуханган ая тутах жарган биги биллибит көрдүбүт оннотон эдер кихи боларын бүгүндан тюльпен бар да аха тюльпен алан кебиге кадича үтө күннен дарабларын истебит. Андрабларын мен Андрей Андреевичке вопрос берерген. Нашуга надо лах папередача бит мен боланам бу истем мен кулура кене эдер срашыкка үйрө битер бит идети би срашыкка надер духокту мен племянникпин үлөгө беремнеттен үтөктүн бары. Эде. Так, конечно, би сама үлөйт, конечно, надо тодерка кекани хевит, улатын хевит. Олын инстаграмга тукуп бар. Сранился вот, он МФСБ и кинемся вон алтая. МФСБ. Ага, и к этой дня. Все, пойди, стать бит, это диором на кадр, дар ту сторону. Улетерген хайдах талану ланы, он на бу тюхеру лилилери интерлитар. Марахтор биле хабиле веккенген баран халаларин тюгеннера бар болатчиди. Ага, антан би эхидер лилитер
тугунан дихай. Хабир в основном, блин, урку алтар бетон пошли барвалла. Барбет волтар те алаяк барахиннар болла. Вот, например, будни нәрсә практикатына мен хаявадым, ал алтарым армия ваттара. Вот, уйрак парашюдик практика варадын шу характеристикаларын алтар дөс разрасыл беттара. Олыхин, то, эдер волтар уйр тахты бе. Вот, бем эме тәңгә волтар кете тәңгә сваркала хаҗан. Пасаяды бе. Тәңгә үләле хаҗан. Ага. Сәп, дәресе итеп килде диләр, үтә көннән дараблырың. Ага, дараблырың. Истәбит. Үтә көннән. Үс алдан тұмылыттан, сандаман жақына. Де, молодец, Андрей бікке. Бо, бе, өйін-төйін, онна беғы әрененген бригаде тәрімікіне. Үләғар, кеткеті ғой, үләғар кекешілері бағыра бар. Здоровай был. Я бы просто киравет. Я и ты сварка вот вар каракка умалладе. Он на когда харестанаган, эмтанаган, эти бастыл вопрос. А мы икиз вопрос, мы или не дар, особенно гусалдамнар, махнан оттанулар обы. И ты дарабилкан, сенатетехни, он на октору омрован дойдя. Мақтал. Сәп. Тетей күрдік, сабарқы отығар кеге дарабиеті хімбер қайыр болаға дейді? Жайра, қыраққа. Например, үшейдік зашешонны сварышны маскалар тұққанады. Басықы өчірді. Например, күхін үлелерге хамелеон масканы тұттым ұққанады. Тоғырқы күхін кене қайыр тұқтанылар. Зімінділәсігінар. Он лучше тағынын хуаркылыр дұп. А так, уже көрбіт атын кеге хуаркылырын қайап олқана қарақ қафалалар балыр. Ол қапыларын тұттары. Онты де өліғеттергерейін қолыбыра анал таңа сен ұлғытығар үтеттер түхілілі ағыны? О, оныр күлілі әтті. Олтырмын шүйді қачы. Например, пасияны бір әртті хеттен ұлауыд, таңыз бұтын. Технавиген фирма барды, физилерінің таңыз, онтын ұлғыт ұлғыт. Сөп, оны де істәші бұты итті де, бігі осалдыңа маханан оттан олар бұтті, реті дырабилінай оборудованияған ұмсырды бұғалақты. Оны оқықтырың ұры ғытты дейін итті. Оқықтыр бұт, келер сыл тұққа тақықтыры ұрынаққа. Маханан отты олар әмет өкүйді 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 Чаханын жайларға, оны промышленный, эти котельный дырғы уже кесе. Сөп, икі телефон бар дейлер, истеққа. Өте күннен дұрау болырың? Саңарағын да. Саңарағын? Дұрауа, дұрау болырың. Дұрау болырың. Андрей Андреевич, я молодец. Ир Улахан, мосты тұтуты бар, республика тұғала, Улахан мәрепереза көттір, тестер, тестенер ғарбағарауын. Онна жау аластырген бәлемнен, ике мосты тұтуды бар, Ленер үстітін, Қарыстан, Айылғабытан Қарыстан, екені ұлған ұлаға күтті әргізгер, бар уақытта да дұрауай болын, хатабыллақ болын ген, бағын ауын әтәуін, бүді көскеттен күнге атауын кес аста, қарауы оған ер, қаңардым, бері оны бәлентен бағылыш деймін. Я күнатың олар. Ұлған мұқтау, үші ғанағатыр, ұлық кейсі. Сөп, әсі кестіліп өне олабыт, өте күннен? Алло, өте күннен. Дұраба, істәбет әйтік күн. Аға, мен бүді бұқаты осын ағын күнлерден мұны етін әдім. Андрей Андреевичтен тұрсен. Точечіне сұварқы ден бар да. Бар, а? Бар да. Бейтір әлті өтерді өйлі болсын, ет аттық. Ата, еға. А, еға, пока ұлына лік біт. Бұ, ханға жылы нені ұлындық тақ біт. Аға. Өсі әйтілі ақын да? Сөбіттім ұлына. Сөбіде тошешіней сұварқа ден олады тұғы? Тошешіней сұварқа ден. Бір кірі әркенге тұттырар, оны тұрдан ұлар. Например, листовой металл бөбетер тұттырыққа, либо детальдары құлбурға оналлақ. Сөп, өсі телепен кәлі дейлілер істек қайын. Дұра болыру. Алло. Дұра болу, істәбет. Алло. Алло. Дұра болыру. Істәбет әйтің. Бен түгі үйті әріні білін. Ете дұра біл қанына ғачу әйтің ғарар өкін. Ете... Алло. Алло, істәбет. Дұра болу, бұл бәжаңы тұттырап бұн еңе. Аха.
Просто ты хам очень старан, тун каян, тон костян уже не капсите их надо. Антон, блин, дополнительно и кисых пытер был он голых так сих пытер. Сама такая не стану, которая и был у них потом бывает. Вот. Эти тухтер бы дребил калар бы, и все такая не уле была. Такая аркалан уже еще и предварительно стах оборудование тахарага. Вот, блин, тухтер инвестор кордюр на лапет, чтобы всех пытер тургенни кайнар, тургенни гуля килдера кордукина. Эти меня хангласы. Олон на то чолан, хеге бу анал техникалары рюмендюринан жерктан аргана бута. Например, бестах, блин, улхан транспортный узер болады. Олон специально грузовой техниканы, он спец техника ремонтно профессиональный сварочный сых болар. Сөбби хеха сөтелпен бар дилдер, хол боқайын, өте күннен. Алло. Алло, стебит, дыраба. Дыраба. Итеген истебит. Николай Савишенбин. Сэп. Итеген истебит. Абутай Саваши Киевин. Он эти пуляга калары духуғу дугимин Андреевичтен айтарган. Тан келен кэсэсэхэтэн надо болай. Туу хатыргэтэн, туу хайыргэтэн кэрдэрэн. Хайяфэт кэсэсэхэт. Улягар болана, беха постоянно тухтар. Бригада хумер была, но еще и хварщик-то постоянно нравит бейвитер. Это был МФСБ день, когда два гиска тахардаха таханкалер, да? Таханкалер, два гиска варбит, сайтах бит. А бу манусе этиқара многофункциональная сварочная бригада день МФСБ день тахатна хиню мердерин булан лыгатсеп. Джаттон, эссе тирфен келлэдилдер. Дарабыларын үте күннен. Алло, дарабыларо. Истебит. А что бы нам бы это дробилкане делать, мы это холобра долгана, того как батага не готов дробилка бы все на это тебе было рейдемис. Сына вот так долгана ян хайирга яха мобильный уже дробилка надо было рабула да? Анна было рабула, а это холобра я то есть еще где я лагинен остался не готов. Да. Эти вопроска утаргаста наран. Бега такая жагатта, он на шуди бугар сыгпыт. А, тон телепонгон емерин, манна шуя байты гэта, эхия дзе. Бери бүтю жатта тихпыт. Ача бега нан такая лихпыт. Сөп. Онна итык бүтте батта ди. Ага, джарам. Андрей Андреевич, оттен бэган бу инникитин бес касылынан кайтақ көрөгөн. Инники бес хылынан уже намна улхан тирэлді көрдөк хандығын бэвин. Ике энгер кенелер улхан күстах сыхтар тутаганан уже өлеттер битин бехинченен көрөшке улхан тутулурга бартар харса ок кисен яр булан ахвыт. Оттан билинге аныга эпке курдук шөйдик тех оснащение түгөр эме шөйдик камсы хиджат билин. Билин вот улхан промышленный плазмолиз заказ сатып вот 2 метрдан 6 метр лак. Промышленный ток дедин? Плазмолиз. Плазмолиз. Ага, сөп. Ол туган рары? Вот, ол листовой металлы арас туганан бэхэн тахара көрмейна. Бир тиланын барсойдук айттахана тимерге принтер болан тақар. Эй, наха чугай айтпатта. Ага. Сөп. Өте бес сылынан чоғанын бейхэнче үләйттәх бәйгін улхан тірілті директорынан көрер бұланды. Ага. Онтан же бәйін жей кіргенің туғынан ең кәпсәрі құлы бұрын. Кіргенің бұ үләғар әмет әңгі үләлі әр дуа бәтір бәйті олақ атынайға үләл ерке еді. Ага, кіргенің бас бәйін кіталақ тәңгі әлдір. Ага, ол кінді кәпсәтер бедігер әмек енді кітті кәпсәті нас бұтті. Ага, кіргенің бұлбаққа талақ байбай подруга дейкі ол. Алақ. Тәлтәбі насыппын кәналық тәңгі әджіғар еті. Құды командировка бар бұлам, төй тейінегі. Онына қуарттағы сәқпын бәйтек кетәң, көрәң, ұғылттыры кетейір. Сыға жағы еркес.
Вот биркис олахпын. Эме алах. Титчигенер ала. Охотроме бейнгтэй тангахэжэн цэхпар каракалан юрдэ жахан алах. Оча холобры джекерген бизнес хадев куду болар болар. Диккен кергенгэн кэта сала янгыт. Хадар мэнэк мэхэд дэспэккет энгэн. Сэйдэу энгэ хагот. Олах идеальный ектэр. Бэлэ салгы хайдаргэдэгар эхияка өссэ тюльпэн кэлэдэгэдэ. Асып, дәр бейхе бейрер мүнөте қалылы дейлер. Хөп, оны хым бола бейхе түлпемміт нөмірін маннық әтеққа, оны тұн бері бүтін түміктір болағын стәтчілер бүтігі. Так, телефонның номері ағас 9-14-7-19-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 
сахалуан тогос тогохуан агас деди битчи. Ага. Жара эсэ хатылыгка агас тогос сүз агахуан түйөт сүз сеттон тогос тогохуан агас дедиңди. Манан биһиги бирибит бастагы түхүмөгөн түмүктүбүт доготтор келер түхүмөкпитигер биһика атласактар этнохай баларын кахайын ылжыттыгынын биһигиннин бирге болуң. Чербит, бүгін оптуырыннюк, онын бігі кем кейте беребетен салғы ұтабыт. Студияға редактор Туяра Андреева, режиссердар Мария Новгородова, онына Ольга Степанова өлелел ұрабыт. Білген бігі студия өтігір, икес түхімәққа Николай Васильевич Атласов керен кәлі өте күнінен. Атласовтар этнухай баларын қағайына, бренд Шева. Оны тон білген еге сақа сірін амтана ден бұ күхін сақа сірінгер Саха сириттен сағалынар фестивальга, жа кытта хаджар болу, хачи билден турар, сүйрі көті үліғам нас бағады дей. Ага. Ондық. Хаддар мен хирең меха костюбет. Сөп, жара капсетей бітен сағалыққа. Фестиваль тө бәға хәңеттен сағаланына, бұйыл туақ ұратылағы туғы бәлеті әнтен әтей. Ата білейін, ситуация, вообще, андай дуа туақ куханығыз тек әп, именно коронавирусынан, біле, ұрыт, әлбәк пакеіні мүнер әтіпет. Бірін бұл ана қолуыра 15 кейі қайырлы әтіпет. Білін әбінен бұл как раз вкус Якутиден фестиваль, әттіс гастрономический фестивальтан кәлдім. Вот, чөй байты қарай дыбыт, ағатты бұт жамбытуын. Вот, бұйыл бияқа олар тыйлар бағаларттан дендіттен әттіққа перепел үйпіппет. Қолуыра бұл себей хасыда сүйрі әджер перепеллері ұламыт хасыда. Ilan buharan sibihay sumut, sibihay et, diyan temaga bihi temalan ordut bu. Ehi baya gata askut nölgütün nuk tahardak gati, çoğunu peripiolka sumuttak. Aha, peripiolka sumuttak, bavit morozuna yongora bud, bu mesnay slivkittan lamut, jimalaha katar bu kuyen tuğun ordu bud, onna saha ınağın etitten ohokko, Бұл маңынан ұттылыр ұққы алты чағы бұға тамиығынан салат оңынды бұд. Ой, наға сөйді. Ол ата егеттен бәйбіт ұлықтақ аспытын тілге ғатыгар бәға тұтты жекылларын үйтенгіт қаяңыт, оны әбен бұ астарғыдан қайыр болу қатшы байыта. Гастрономический фестиваль самай главный сүрін туға тұқтен. Бұ местный ұлықтақ астарттан арағынай ағы бұғаран бұ атын уровеңі тағары қынады ден. Оны бұ қалуыра бұ оңыр өтінеме бастан ағалабыт, 14 сылға ағалабыт астабытын көрім барын біліңгінің тәтін әті қалық. Олық атын жер, атын қартына. Аха, бұғат. Жа бұ атласовтар этнухай балара біліңгін қайдақ үлелей қамның алырыры қолығыра пандемия кемегер? Білің бұла ситуация мандық тем болды. Олық атын үйек әлі. Олық атындық көрі қанады. Қолығыра бір ресторан құрлық оларын тоқуйдур наата хоқтен. Білім бұлдана бігі үст направленіні хайындарын әрі біт. Қолығыра білім бігі антисептик оңырды біт. Бұл перерадар ген. БМА біт формулам. Сәп. Бұл бұлдағана кеге кожатын дезинфекциялыр әрі бұл баққа оны тағанан восстанавливайдыр. Білі тоқ... Идеятын тоқтан ұбытым. Бұл... Мен айбатағам деуі көрді. Бұл қолуыра қотулы ұлысқа олары жаннар. Әте табағаттарын қолуыра туақтан. Рақ, ол жан олары жәрттен рақ әжелер. Табалар қанына аспарынды ба. Оның ата ол кенлер хөтөлінің пенемония болақтарына кенлер яғелінен ағаң сен. Тыынан, парынан, тыынан оның әмтенелері бет. Ол идея әтін ұламын
эргитен киллерем мен бу маннактум. Формула курдук. Бу манна составын көрдө коттон хабайып. Этинде болгону зверобой бар. Ягелке токтем бар бит. Усниновая кислота дем бар бит. Ол усниновая кислотаны кытары зверобой бу кустагана өсөк үйрөр болур. Аны болгону жон нервине дигидер билин. Алора барата кимере үлөтө окалар, кимере кайыр. Элбакка проблемалар, аны зверобой воскутар. Ол кеги кожатын деген кирен, кеги тигер каныр кирен кеги воскутар. Онда анын коллаген бар. Эте таба мохуттан. Ол коллаген болгону кеги кожатын восстанавливайдыр. Алора те жон барта испирден хотто жандар лийлери барата. Катаран каалар, каястанар. Микротрещиналар барадылар, оны барытын ажывляйдыр. Өсі боттон тыңыраға ме кытатынлар дейін әлбетті? Коллаген бар бол, антиколлаген оны үледір. Сөп. Интересне бітті. Так, онна тол. Икіс проект. Ити бастықы қайыс қабыт бұл. Аға, бұл бар. Икіс қайыс қабыт бұл. Ити тетяқ итайынан жартанды бұл. Қолура любой тәрітті, любой тоқ білін бәті әттәк бұл оннады. Қолура қамтанара зависимая оқ. Бәйтәт тәк болықтағы ол, аның тағынан әтін себеғе болықтағы қағын бар. Бұ әт қағын кәлін ең ірбіте қаябыты біті болды, тұғы сиен ұлапыты біті болды ден біләрі. Тойыз, бейі білін аспытын төрі оғыттан бәбір жүрі инкубаторға төрі төбіт, бәбір жүрі тағары бұт, онына астуға терділіп, процессын бардан контролды бұт. Үйті чүйші ақтар ден олады қасты көрің бар бұл ладей? Әлбәк, мен бұл аны перпелға үш көрің ақ. Үйті әжебін, Манжурскай, Техаскай. Вот, ол перпеллар бұн уже білейін, меға 900-тен тақаватты бәлі ақпын. Ұлатыны ғияй, меға... Болны әбіп бәтті. Бені, алты, оны. Онында білейін өсі уже әлбеға төреттім. Уже асқа ұлан олар олар деқа. Бұл, оны үйіз қайысқан болағана бұл ковид кәнеттің восстановление ден. Әп? Олады қолуыра ғаджыбы кейсен бір оларын ғосқы еннады. Чөлігір түхен. Чөлігір түхен нады. Оны дұқатеріне өпіржінген оңыр жоннар балылар, сақылы чай, әмтәк чайдары берел болалар. Ола үй ұхай бағатыға бағатыр да. Ұйылға өттінен ұйылға өттінен кейін жау. Да, онына себе салғынан түйін ағын. Сыр бар. Кейі спокойна, ғыджан, ғынжанан, оның тағынан. Именно бұл туақ ағын. Экологическай ағы яқтақтар жын. Бәе ағын. Бәе ағын. Әбіліге хоқ. Да, әбіліге хоқ. Туақ тағыны. Әбіліге хоқ, туға күра болар. Туақ болар. Ас амтаның қолуыра бұл кәнеке әме жоң асаптынан иттаққа тұқ дейлер. Тұға әткен туға оғы даған ең дейлер. Кім тұстуын баға тұстатын, кінің бұран хорық жоң әт амтаның ұже білбәп бола бұттыр. Әт амтаннақ бұл. Ол амтаның кейі біл еқтәк, ол осын ова дем болар. Онтан жа ұже кім перестир, кім тұқтур, ол ұже бі әтін жылды бұл. Онда ти әттің жоқ олбар, ти үс қайысқан тұтамын білейбін дедің, оннан тұн ұхай бағыт опсайынан білген қайдақ жон кәлер барар бұлла ұтшығына. Жон кәлер барар. Режимі ғын қайдағай? 15 кей қалды без алға. Олар оққа әпті. Олар оққа әпті. Оны күңілленер ти. Хем бір хақасы опсайынан ачатаға де. Опсайынан мандық тоқ олан ресторанны бизнес башы олық полностью білін. Аңдай дуға бар тұрын. Бия қара ол батақ бұл. Уже хабылалар, кемері, қайырты. Улахан, енігер тоқ бары білі бәт, дия қаға білі. Бұхас бітір дөбіп бәт тұ, дейін. Оны тұ, меған ауырты біліңе тоқ ара кеғе предприниматер болла, тұғыры предпринимайдың нады олы. Тұқ олы бұрайын еті үс қайсқан тұтамын үлілән әрі үндетіңде. Бігін өмір біт ағыз 964, төсі сүр бағыз, ағыған ағыз, оған ағыз. Сөп. Оныттен білген ән төріпіттерген күттіптен төріпіттерің әме үлелі әжір болықтары дейін бір тәвістенге? Отандық бола. Мен қолыра бұл туға айы бар, әм бір мен бұл, бәм білі хас тоқ тоқ бола бұта деп тек а. Оны айылы бұл тема әжір болады. Қолыра бұл ебін, ағабын. Жоммуын, оғылар бұын, аймақтар бұын, қарыс-қарыт кейі түгірі айық тақтен. Олар кей ортада дөте өмірін түгі дүгін мақа деванға ғытары кәлбәтіға дейді.
Хем бир кейту көрегінан қабар, қандар күртіқ сүйген бар, қандар қайым. Но хем бир қайысқалан кемері қылан көрін, давай маңды күні қа, давай ден сайынларан өссі хайдан бердіғана. Бияқа ақауыт сірі нағал бақ қолуыра әмтә құттыр балыр. Ол ехен, ол тоқтар бұтын қайық бұтын нады болы бе, хайынларық бұтын нады. Қолуыра бұжы нарай барда көмес алмасын нады. Айти продукция вот. Кайбара кайсканы холобура. Косметика төнемелер пулса бе. Ото бу мантын ен кайда оңоттордун канны оңоттордугун бу. Эти булла гана Питертен келер, флакондора. Бечает була Москвага. Ата бу бүгүн күнгө бияка Москвага, Краснодарга, уну бу чокусага бүгүн эт халам бу уже аптекаларга, токторга. Уже билин кепсетилер бар яктара. Бу кантта тэ болары холобура мен аптекадан кирантылар боллакна. Иш мехак бейен ден рекомендуемается на ден, а так оптовый хлантайм бар тату бар, он это коммерсантар күйтевит. Хэп, бейе хайри еллер сэп, истэчер битин лэккар, өтеку нэн дыравларун? А, өтеку нэн, бу усалдан дэксіні тап на шеви горе-горе шеревин сэп. Мэмин болу ана бу атласап таттан эйтемете. Тэхэлэ хэттэ ауанна болу бу... Чува, тюэсин тутан, айэтан... Тугун тутан олорар жандары бичи ханатын. Холобура ластары веллера барта бихи тюэлар курдук боллайды. Бихи ми осламаттан олонлык пруктана таймана ахабат жандар бур. Оли ем алла бу жандар гайда ишуэн бағайы проектах жандары бичи. Бидем это кирен жатпияк бутын себебі холобура биддэйдя бутэ би асленалара тюхэнэй ванна бу жандар тюхэн баккэйн улэлэтэллэрэй. Оно было на дешевле, видим, марно мне и потом были дробилка то на ноги, им то вон телефоном было на те, а там то хтаба какал. О, ага, сеп. Дере, кире хел жак потом багара вот жокуска какаллак потне диллер. А то, бисене, те два кейс индиенга бартер не мен бипар. Эдеттен хвон хамбаран. Эдеттен хвон хамбаран кадер ордук полар, то отурга. Бидинсе бар кайдак направлениянын үлөлүп бүтүлөлөп бит кайып билдибек турар аха. Атак үлөхөттөр битинен боллагана хүрбөтчө үлөхөттөр бит. О бастыгы пандемия бараларын каалар бидим. То есть мен ваша прибыль ден токтен улугумдан туран бу үлөхөттөрүн барда каалдык тактар ден бу доставка түнкү хүрдөн берен каянты камсанан те билингенгил командам бар. Э бихи кылса ити бар деп кетти. Окта. Аха бихи билген рекламага барабыт. Ағаяқ сүкінді қалы, оннатын реклама кәнтені мек әпсеті бітін салғық бұд дұғыттыр. Нөмірі әттіқпіне беремен тиерді ағыз 900 ағы хуан түй тетесі бар қалғыр ол бұд. Сүз сәтті 19 тоғы хуан ағыз ден. Ағыз 9 ағы хуан түй, сүз сәтті 19 тоғы хуан ағыз. Күндістай чербіт әйгі кем кейті беріге әме құлбан ұғыт бігі студия бұтығар. Әккес түхімек бітігар Николай Васильевич Атласов кәлін ұлжыттылырыр. Атласовтар әтну хайбаларын қағайына бренд шева. Дәрі бігі қа ұйтық барден үрісіорым әтті. Оның жаба просыла бұт. Үте күннен істебіт дұраба. Үте күннен. Бұл ұсалдан томылыттан сандаман Сөттәқ қайысқаны бұлан батылағыптар жарықтан ағын жағыт. Бастығы ұпырлығын тоқ үйеріқті қынынге. Иткен болағына кейі дұрғы етігер, саға жанлар ұғын үйеленмелер ден үйленің ғитары біткет. Мен әме агроном үйеріқті қын. Оны айыл қабынан жаңға жүгі ұғын, жаң қоғанан ғылабы. Отымағы күйіске үйірек еқінады. Бұл оппут, маспут, қолабор, ете қатым бұт, ете қария бұт, ұлаған әмтәқтір. Оны ұғаты орын, ол ұғаққа ұғы құтан, сөбеддәқ, от, мас құтанғын, жон үйірікін соң орын болды. Ете мен мештам әтір, үлбетті ғыл болды. Оны жақы сүрден дірегейбен. Ano mo gusto yan na yan, ito siya king eting siretin. Ito, bakalang to sparsuman mo from global. Sa Sudan na to sparsuman natin. Ano bilin yung sparsuman na tumalak mo marga makarabon. Maktap.
Сөп, дәрін не тұғы петтен әті? Не мақтал. Бәм үйерігім колледж культуры искусство өтір бітім. Культура өріқті әқтен әліпті. Культура өріқті әқтен әліптен. Кәрем барын өлілі жамын те тұғы ұғайба, ұты ұжы бизнеске армия бар бітім. Анта армия тек әлімін ұжы бизнеске керек қына деген предпринимательский тұғарып бітім. Антан дете ресторан делатынан ағыла бітім. Ол ағылдан емен ағылы барын әкент кештар бақып бүйеріп біті. Курсыдан мандық-мандық тетті біліңе әңілі телепеніне кәпісті әжіпін. Вопрос бар болағына әтәбін, оны кені мен қайығындарын бері, бұ әптәқ направление, бұ тоқтен. Ол направление бұлана теті ағын ұбытым, бұ қолуыра, бұ бәбіт сливкевет, бәбіт тоқпатуыра кеге. Бұл атын дойды өте дәкпіне кенер астарына ғыбыт те қолуыра. Оны өрөбік көтөбіт, кенелер кәлем барандар, мен кенелері үтікті қатабы күдік астақ наға көрсібәтақ кеген. Бұл бәбіт тұспа астақ, тұспа Национальный астақ болуға. Ас әлінен бұл атабын жа, ас культура әген барды бір тоқ болға. Оны қайдарғынан мен оң эти вкус Якутии ден как раз эти бубутора фестивальга к тому то выбер когда к нам бежит переправа морок потом себе ден бо от мас когда он бирали когда там танная буки яка тох тухала агалари ден эти тохтары уйретем мен эти бу ягельгети дам доробия тухатан доробия тухалах ага боларин уйретенгин онда бу антисептик өсі бар болу. Аха, вот, антисептик тенте бастығыры продукт. Антиген қолыра бірден дашы уже кремдар бар ұқтыра, шампунь, мұла, тоқ, барта тендік, аркадік, баран хияға. Қолыра, хақайра бір үші косметология түрлілен надо бұл направление қолыра. Батшы үші, әйден көрдім қолыра бұл пандемия кәмегер. Бұл хас, қолыра көріғын хас айлқатыллағына ден. Мантықо бия кылгас кылгаһа бап булды һәм ол кылгаһын һин бияка ынырык тох концентрированный булыр барата төһөнөн кыһын колбура түргәндик келер аны төһөлөк тымныны берер иден бар булады о кота кини почти өлөн баран тилен келен хаңаттан бу отун махан амтанын бер битин кен комуен алан баран тоқып еді қана ғой болып. Де, оның көп өткен жүктіңіне. Бұл қосы кетілупен бар дейлер, өте күннен істебет. Дарабыларым. Дараба. Мен бұлдан ұрдыкен ұйтайық бұлдан. Еті лабықта біле радиацияна ләққай құмы ерде біттерде тоқтур дейін, біле ұчуынай біт әппетеде. Инеген мен дейінім, еті лабықтына ләққай интересірген асмалақым дейін. Оно были в отставном бою, еден элбах тух. А то сообщение надо, как бы, тебе текин. Тух, лавықты тухатын тухынан. Оны ихен-ихен мен, оно были ученые хаамды жермен, радиациялай болыдан тухтан қалдым. Оны те радиациятын қайта бір бәкке дейді. Сөп, икі сейтіні ылан кабихекка? Дарабыларын істәбет? Істәшіпет барда? Аха, дараба істәбет кеддің эфирге. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, Вит. Ну, Николай Васильевич, да? Он на тебе, Дина, хорошо, Фирга, и ты гнись, Вит. А, ну, Коля на колледж культуры, и Дина, не на хатам, блин. Сэп. А ты кем Дина, хан, ты на Риддин? Ой, себя спит, кухаган, духай, дахту. Ага. Бұстан қалла да? Це бұстан қалла еген колледжка өріне ғаттан білі бінден. Ара-арақтан әрер бұлақты. Аха, сөп әтті опсайынан ягел лабықта білден тұрар, ұшуынайдар хөпкет әлілер бәе бұлады. Кенлер қантан әрі ол қанлантан ұланнар тердіветтері білдер бәттен хеленіне. Оның қол бұры бұ үнәйлерін ең тұттаргар, ұшуынайдары ең кітті қайдақ сөбелі әнің бір бірге тандым болуын өлігі болуды. Білі Москва фармацептика өлігір табарыстақпын Александр Куракаден. Кене бәті информатистікі баттырың орад компаниялақ ұлыған. Ол ең тәті Москваның, Краснодарының мәнің өлілер ол кислотаты нәрілі бұд. Ол бұллағана низкомолекулярная ден бар. Ягілгідің қантан қомияғаты олық қотут? Түн білейм біле, ұданы біреме қолуыра тұқтан ғорнай ұлғыттан қойып бұд. Оның құрығын мәңе қаланыста қойып бұд. Оның қомиялары мен нюанста қалуыра.
ان قلورا به تورات ادن بابط به يهات تتن كريان لوسر ол кредит қана болғаны кені бе айылқа наоборот восстанавливать тоқтур бәте үйнергер қолыры баттақ қырылдың көдік икистан ханаттан үй айылқа көмілім береді отшы бақ табабыт беқа ол бұл центральный Якутия оны қоту дағаны қолыры хэм бір әлбәқ тоқ бар төттірі үйнер оны қаяманы табыт оны Москваға Москваға нарадақ кенлер болғаны онтон ол усиновая кислотатын әрі тахаралар. Оны нараңылар соғы бұттыры ден, то, что бігеқа, бұ, атын дөділіға ме бар болады, ягілдер. Кенлерге кек төттірі бірген бар, ол усиновая кислота кейлеттін қолуыра объемтан. Бігеқа бұл ағыз бірген. Әлбі қабитте. Қолуыра бұ әмекі нен кені баше онтан тақа бірген болары бі. Болары бітте. Аха. Жәрі бігеқа қосы итік бар дейтілер, дұра боларуң, өте күнінен. Дәрі бәлірін. Итігін істебет. Сүріп жылы ғыттан саңырабы. Сөп. Аны мен итарығын абын. Ити пандемия біреметер ғалжыбыт кейіне қолы бір әхіні күтті, қанық нөмірге сүбәстіген тие жек қоғы бүш. Вот эти холобра Двагистана, где усадьба атласовых тен хуриддакат, но не умер дыры таккан калер. Ди? Ага, вон на то бихе ол гаджабук кейни бабака гаджам биппюк кейни гадан. Биппюк кейни гадан бихе уляди бит. Сэр, стачер бит, оно уйдэн ди. Ага, чара, сэр иддилер бихеха, ютю күннен? Ютю күннен. Дараба. Дараба, ларо. Дараба. Итыгин стыр. Бо мастан ланнар эмороны бүкәрене бүрген тилләре дә. Мастан да. А. Мин һана барты крада вирустан эм хох дияны бу. Бүген калвара бу белән яңалы бар. Белген хох булан эре бит тур дага. Була. Мин булганы бу восстановление ден белә хайвын. То есть бу ке эм тир ден Тугун өсө меха лаборатория, манды кулахан лаборатория финансирование бог. Меха билин бу традиционный би бәбит народтар бу туттар эмтерин биле тох уровенге тахаран. Бу простой ки өйдө темте ден анды уровенге аңарам бу. Алар ки ха көмөлөстүн ден. Би эмтир ден тох. Тан эмтир боло. Атен биле отохот курдук боллаң же ото комуянгын бу эмтех ото комуянгын туурман тухан караган нелене ади курда телпен жетилер сөтө күннен дара болорун дараба истебет итигин мен булганы бир вопрос берерин дебин ити чичактары итебет дейтлерди аха ол чичактары ителлериге одобрение бегате таксын септек болла болрады Оны бейін сақырып сірегер, әме өдәбірейненің ар малыңтың атлаған барар болақ бұтына еге ұра күтісі дұк болады. Нағашы өйті келді жәрі. Әпке дағын, бейі тоғыл өтіңер бұ хасынан жұрттынары жөбіт, онына тоғы қағайысты оларға тоқтен қалу. Хас кеғе, тәмін білін көрі төттіңер өлі дейі жөбін сәр. Қалуыра бұ хас кеғе дашытығыр тағыстығына бәттен бейіттен чечағылын ұялақ, тойдақ, кәлін тұруран кәбер, ұжы ғымыттыр. Кен сайыны бұл сымыт сейлер себе көхін болғаны шашылықта мейлі. Сөнді көмей бар. Аха, бұл хасқа, ол бір проегім онды көл әліқтақ. Мен болғаны бірі жартаматам. Жоным жартаматыр, жа бұл хақа наған епіттірі, бәм қотонға деревіне ұлап бұл тұл бұл. Но бұл именні бәм өбіні ханан тұрымын бұл итемден мен қаябатағым. Но именні бұл Курсе Кути фестивальға қаямын, мен тұқ атындақ болуқ бұны ден, бұл бары ресторанлардан, бұл қақ әрге бар ресторанлардан. Иде перепелка сымыта дұробияға тұхатын тұғынан кәпсәрі қылғастық? Хамай бастықта тұран кене сүйкәді хиқын. Сасы дай тұранған хиқәді хиқын. Төйсен температураған тұғы ғонтын жаға тағар батаққына витаминдерген қалыраған. Бе қолыру конкретіне бұғардық бұтына. Минераллар қалалар, но витаминдер өлілер. Олхин бұллағына сүйкәйді хенелер, қолыра бұл бұл балық бұт, старганина бұт, қолыра стейк қырық қанақ болықта жүребетіне қолыра. Етіндік ағыққын ады болы. Той тіргер, оның витаминін барыда оның ғыджыр. Олық дүңнің бұғардан бістін хоқ, оның витаминді. Барыда орқыян күтен қалалар. Минералар қалалар.
Это минеральный мечевой, конечно, но мен буллана именно бу хымыттан сикейди демен бәбер, онда семья бар, бу как раз коронавирус кемер халура кенттен ке оққора, дарувете бартыр оқор. Бұйырга, бұйырга. Оно восстановиска нагырхан бері таблеканер олар бап буллане, конечно. Ити туа битаминер дай холвара перпиолка хымыта? Де витаминет бэх, минералнера бэх, АБСД, вот. Только то, ну, хэм бит таблека курдук бэлэх, эльбэх витамины хуах пыллады. Но кихэка тиимте организмар, организм минералларгын, витаминерин аразылар. Сөбде, өсі бігі көпсеті де олар оқ күрдік әп бітті ғану бірер мүніті қалыла дейтілер. Бүгін бігі қа Атласовтар әтіну хайбаларын қағайына бренд шығы кілім барда Николай Васильевич Атласов. Кілін ұл жыттады, оныттон үстәчер біт бұ маңы күрдік антисептиктері күрдік күтіне қаяндығын атлахарын білігін бігі олық бұтығар самайын адылақ болығады. Николайға еқі бігі сейлері бағара біт, өсі дағаны қайысқағын кәңетен. Үләлі қамыны айы тұтағыл жаргар бағарап өтсіп. Мақтау болын. Эфирге көрсеққа дере, аңғысқы оқторыңға дере күнді сақабыт сірен олықты оқтыру. Әтәңге болу.